Despacito. Bueno o malo. Ahí está. Bueno, vamos a conseguir. ¿A qué le dio? ¿A qué les baja? Acá hay una marcadora, no funciona nadie, ¿no? ¿Viste? Ah. ¿Voy yo a descubrirlo? Estoy yendo yo, vos cubrime. Mío. Vení, remite. Sí, ya está. Vamos a ver que no haya nadie acá. Bien ahí. ¿Querés que caiga por el otro lado? Y ahora lo conocí detrás de la lomita. Vos. Baja los dos. Sigue, sigue, dale. Ahí, se lo morfaron los dos. Sí. Ahí está el canto. Ah. Vos ya estás sin marcadora. Sí, baja. Sí, los dos en realidad. Si le dispara a uno, no le puede disparar a los dos. Pero bueno, no importa. Ah, no lo sabía. Nada. Estamos aprendiendo todo. Pará. Voy para allá. ¿Está libre ahí? ¿Qué pasó? Baja, Snapper. ¿Por qué? ¿Por tiempo? No, mujer, me quedé el chabón de ahí. Se le quería dar un jurado. ¿Listo? Te vamos a traer bajas. Clear. Despejado.